It is sa prachtich, sa'n koe yn hûs. It is echt een fan de leafste dieren dy't der bestean, koeien. Earlik waar. It is noch in kalf. Se is ek noch oan de fles. Mar se bliuwt gewoan yn hûs hoor. Der moat wol in nieuwe vloer yn de keuken, want dy is net sa bêst mear, dus dêr sakket se straks doarhinne as se 400 kilo is. Mar uh, nee, se bliuwt gewoan yn hûs. Nee, niet de koffiekopjes. Hier. Dus hy is noch steeds yn 'e hûs? Ja, tuurlijk. Ze is wel wat groter en ze, ze slaapt wel uh, s'nachts in de gang. Omdat ze wat uh, groter geworden is. En het is, uh, de keukenvloer is nog steeds niet helemaal uh, bestand op haar gewicht. Maar ja, ze komt nog steeds in huis. Gezellig, hè? Kom eens, Jeanette. Nee, dame. Ze is dol op koffie. Ja? Ja. Maar dat mag ze niet hebben, want dan wordt ze zo druk. En daar is het wat te klein voor hier. Dus uh, we zijn uh, voorzichtig met de koffie. Maar ze volgt dy oeral? Ja, ze loopt me alles achteraan. Ook als ik kuil ga halen bij de dyk en stro, ze, ze loopt alles met me met. Ja. Lief, hè? De badkeamer yn? Ja, we douchen samen. Ja. Ik kan het nou niet demonstreren, want het is bevroren. Niet weer, nee. Dat zet ik dus altijd wat beter weg. Ja, dan, uh, dan doe, ik, doe ik haar ook even wat shampoo in het haar. Nou, Sinead. Dit is niet leuk. Doest tegearre mei dyn ko? Ja. Ja. Dat is reuze gezellig. En het is ook een meisje, dus die vindt het ook heerlijk om even wat te tutten. Ik werd op een nacht wakker. Ik denk, wat hoor ik? Wat gebeurt er allemaal? Had ze de douche, stond ze onder de douche, had ze de douche zelf aanzetten met de mengkraan. Ze is zo mooi onder, ze vindt het heerlijk. En toen ze heel klein was, deed ik het ook. Ja, het is nou wat, wat minder praktisch omdat ze wat groter is, maar... Het is funest voor de badkamertegels, liket my. ja. Het is volgens mij de gelukkigste koe van de wereld. Mar kinst se wat waarm hâlde hjir? Nou, moeilijk. Moeilijk. Overal hangen ook dekens en dingen, want met die oostenwind dan is het voor hun ook koud. Dus uh, en het is voor mezelf ook koud natuurlijk. Ja, het is wel uh, afzien in de winter. Is het dan nog wel leuk? Ja, natuurlijk vind ik het leuk. Het is, uh, ik heb hiervoor gekozen. Ik heb die beesten allemaal en die kunnen nergens anders terecht. Dus ja, ik heb daarvoor gekozen. Nou, daar krijg je natuurlijk heel veel liefde van. En ja, liefde is ook warmte. Dus... En is het wat op al, Nee, nou, nou, het is heel moeilijk nou. Ik ben natuurlijk door de crisis ben, heb, ik, eh, heb ik gewoon heel weinig werk. Er wordt weinig kunst gekocht. Dus het is nou wel heel moeilijk. Dus ik heb een, een ludieke actie verzonnen dat, uh, dat ik uh, van, de, van het haar van mijn peren maak hele mooie vlechtjes van. Met kraaltjes en dingen. En uh, als mensen dan wat overmaken, dan stuur ik ze zo'n vlechtje op. En ik geloof er dus echt in. Want ik, een stukje van de magie van die peren hier, die kan nergens anders terecht. En die ben hier, waren hier bij mij. En het is ook ongelooflijk hoe lief en hoe tam en hoe, hoe gelukkig ze binnen. Dus ja, dat stuur ik dan ook naar die mensen toe die, die wat voor oors doen hier. En wat voor, wat voor dieren doen. Dus je stuurt de minsken dan in stikje waarmte ta? Ja, een stukje warmte, een stukje, ja, een stukje perenliefde, zeg maar. Dus dat soort dingen moatst derby dwaan om uh, hjir wat rûn te kommen? Ja, nou, ik ben dit echt begonnen, deze actie, omdat het anders gewoon niet op te brengen is. Nee? Het is nou met al die, met al die, al die peren, met die koude eten is ook natuurlijk nog hartstikke veel. En ja, dan is het wel heel moeilijk. Zit daar doorheen? Zit daar doorheen? Ja, natuurlijk zit ik er wel over in. Ja. Ik bedoel, ik zou niet weten wat er van hun zou komen. Het is ook niet aan de orde. Ik bedoel, ik zou me liever door het vechten dan dat die beest nooit weer weg kan. Dus. Ja.